Puila no kulumka ani channel naitongna rongno tei ani chigoncha family no support diwi subscribe ri tongnai rongno tei joto ani channel naitongna rongno bo ang koinai ani o kok entertainment channel no subscribe khaijak aro subscribe diwi ani o chigoncha family o phaiye ano support khaidi hinai tei o jaga YouTube related video tei apps related tei kokborok funny video obo hairok ang daily no upload khlai tongo aboni bagui norok subscribe ni bell icon diori kangge norok dakti no ani video no nai manan nai au tinin topic obono Pubg Band no tui ang saya hinui tongmani sanani baddo bang khata muni hinba an taku korokka bari bar comment khlai tongo tamni hinba Pubg sure te Band Wng sinai taku Pubg sure no Band Wng ka bani sara 118 apps rock tani apps rock ban khairi jakha oni bising especially obono Pubg ar te Pubg mobile te Pubg lite o duita no especially aboni bisingo especially ang Pubg ni bagin chachone asuk 118 ta apps ni muto asuk sanani sombobya especially Pubg Band Wng mani ekdigi kaham ekdigi hamyano kaham tamo hinba India o besre bagno student life no Pubg thangai brain effect ngi thangmai kya aboni bagi India o Pubg teng khari gata tamung tu bri dok sin thanglai so hai da Pubg no abon baino angke ani paribote angke Pubg no ban khairi mani angke thik jago norokle tamai hin abola ang thaimen dia norok jadi no Pubg no ban khaimani saja khangkiba like ridi o jagan saimano norok Pubg no busuk support khai Pubg Band Wng man no busuk support khai hamya obono je gaming channel khlogoi je lifestyle khaine tanai rok borok ni bagini oge hamya borok to Pubg bai se borok ni channel lo rank khai tong je gaming channel khlogoi je YouTube khlongnai rok no bang saone norok mohai ke change khaire jakhono kurwar nagari norok ni channel no norok change khai alada video da bon norok ni obo kahano tongnai hinjo paithak ang obon sanam songo norok jadi no Pubg Band Wng mani saja khangke ban o video no like ridi te comment khlai di asung na Hambai।